Pamuna aka damang dainang hangge pinaribot ale-ale ni delima ministry na hinahulongan. Sederion hata ni debata mamakulingi hita sian Matius onom ayat 10 sada. Songoron ma dirok hata ni debata. Lehon ma dihami sederion hanguluan siap hari. Dihita saluhutna na hinahulongan di bagasan guarni Tuhan ta Yesus Kristus ali-ali ni delima ministry. Ayaton ima buhuni jami taduluk khotbah di bukit na pinasahat ni Yesus. Taringot tu na martangiang. Dia carhot Yesus do tangiang tuaka sisianna dohot tuaka na torop mardomu ditikii adong akan na martangiang na marnoni-noni na bertili-tili alanido diajar ko Jesus ma bohado tangiang na jepek alai masai bagas ipolana ima nasomal tatadda tangiang ali amanami alani ayaton ima deba sian tangiang ali amanami lehon ma dihami sederion hanguluan siapare di hati Indonesia didok berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya. Mulu di hati Inggris didok give us today our daily bread. Ahado lapatanna molo di ayaton didok lehon ma dihami. Puasa dipakai hata hami. Puasa dang didok lehon ma diau. Lapatan naneng dohonon di Yesus. Naneng ajar honon di Yesus dusi. Molo mangidosi panganon hita tu debata. Jala molo nunga dapok tak si panganon. Unang mahola dirita tapi kiri alai dohot ma memikirhon akadongan. Lapatan na unang egois hanya memikirkan diri sendiri tetapi memikirkan orang lain juga. Jadi iman nasomal didok altruis. Jadi kalau egois itu memikirkan diri sendiri, altruis itu juga altruis maksudnya tidak hanya memikirkan diri sendiri tetapi memikirkan orang lain juga. Lapatan namolo dipakai hata hami ikoraju mendo pabua sude na porsea tu Yesus songon sada punguan jala hilalau doi iba bagian ni punguan ni. Jadi lapatan na lehon ma dihami sadarion hangudua siap hari hata hami i naing pabotohon pabua hitaon doho sude akan na porsia di Yesus sada punguan alani taringot tu si panganoni unak kolan na didirit tetapi kiri doho menadidongan. Contohnya songon di hita halak Batak, belum persipangan di pesta, belum persipangan di pertanyaan, di arisan doh akan asing, balapatan na saya unang mahola diri ni ba pinikirhon, alai doh ma pinikirhon akka dongan na asing na dipungwani narap marsipanganon. Imana perjolo na pajuahon puasa di dok saderion hari ini today. Puasa dang didok dang diajar ko Yesus ati asa mertanya kita ali Tuhan lehom madihami si panganon nami sataunon asona pola mertanya kita di bagas sataun ahado undau bagas lapatan na molo didok saderion lapatan na asa ganu pari kita manido si pangidota tutuhani asa ganu pari hita martangian tutuhani asa ganu pari hita marpersauran tutuhani dungina mangihut molo didok saderion lapatan na tabangido matutuhani aha narekok di hita saderion bodo gawe tusukuskun atong tusugot bohado narekok di hita bata pangido musi sugot jala lapatan na
takas porsea hita di panarihonon ni Tuhan itu hita jala disima dari dah porsiota. Jadi lapatan unang mabir hita taringot tu aha si panganot tasogot. Jala mulu taingot taringot tu berita ni manna na ni leon ni dibata duhala Israel tagan diparkorsikan di padang gurun na sida songon nabuy tajaha di 2 Musa 10 onomi takas do dihatahod di si manai buaton ni hala Israel na sukup tu na sida dina sadari. Jadi lapatanda apa yang perlu secukupnya untuk kita hari ini itulah kita ambil. Jadi naneng dohonon ni debata di sini naneng ngajar honon Yesus di sini porsia hita tutuhani leonon na si panganon ta sugut jala dapangi duma ahan narikot di hita sadarion. Na perpudi ahan ma nanaeng si ingotota taringot tu na mersi panganon tabangi do tutuhani lehon manihami sadarion hanguluan siapari totu asamangak kita ikon na mula-ula do hita porsea do hita di parade tu hatta si panganon di hita alai asa dapok tak si panganoni totu ikon na mula-ula do hita dan naso porsea hita digogo ni tangiang alai molo holan na martangiang do hita ape dang mula-ula kita tong do malai hita ala ni do ikot takas do hita mula-ulaon asa dapok tak si panganon naong pinarade ni Tuhan di hita. Bapak Ibu dan Saudara, sahabat Delima Ministry na hinaulungan ni debata, porsia menghita tutu hatta di parade debata di hita si panganon alai iko mula-ula do hita asa dapok tak si panganoni. Idumban na didok di hatan itu hatta di 2 Tesalonika 2 ayat 10 na sora mangula unang maibana mangan. Barang siapa tidak bekerja janganlah dia makan. Shalom. Amin.